Kumusta ka? Marina, mag-irestoryahan kita sa programang Anhapot sa DCGB. Nasa linya po mga tugang si Jimmy na salita, hali po sa 3rd District Canalbay. Jim, kumusta dyan? Good morning. Aram na niya. Good morning, Jim. Jim. Hello, BP. Jimmy, go. Hello. Go ahead, Jim. Hello, BP. Hello. Hello, Jim. Hello. Hello, Jimmy. Jim. Yeah. Sandali lang ata, BP ta. Yaon digdi sa uwas. Saan ka? Aldaw nin saod sa ngunyan. Okay. Yaon, Okay. yaon digdi si... sige. At sana sana narong timing tapi, BP. Wrong timing. Narong timing. Tao hinabot kayo si Kuan. Tisay. Nagabot sarong kandidato para gobernador. Okay. Naggalaog mo na sa sarong Kuan. Naguron so duwa. Naguron mo na. Madayal na lang ako tabi, BP. Saud na? Nasa Sauda na? Sa saod kan na aldaw nin saod sa ngunyan matawon. Na sa pension niya to ka sa bago. Okay. Kan sige. Fight na. Schedule nakalinya na ko ta nako di. Nakadulag ko. Minabutan na sarong kandidato para gobernador sa probinsya ni Albay. Okay. Naghuron ko na sa duwa, nakihuron na latalaton. Okay. Sige. Tabay lang ako. Kapalik ko pang TVP, narong timing pasensya na. Jimmy na salita di si GP niyo. Sige, James. Sino itong uminabot na kandidato para gobernador, ano? Kauronon ta daw kundi sa ito. May uminabot pala. Huwag man sanaan. Kung bako si Kong Joey, si Gob Rosal. Si Sedaw ang pwedeng yaon duman na kundi di nakadepende ito sa kandidatong yaon sa saod. Tama? Nakadepende ito sa kandidato na yaon sa saod. Pag naaraman ta kung siyang kandidato sa pagka naduduman na nagkaribok na may mga tao duman, nagkaso atensyon ni Jimmy, maraman ta, duman sana yan tabi ang nag-iikot na although garaturo ang kandidato sa pagkagobernador sa probinsya Canalbay, pero duman sana ang pwedeng yaon duman. Kung bako tabi si Congressman Joey Sarte Salceda, si Governor Noel Rosal, iyo ang pwedeng yaon duman. Ako sa iling ko, dahil magbinti sa duwang estimate kong iya. Kung Joey o Gob Noel. Ako talaga, gusto kong makauron ang duwa, matawan ang kita kibuelo na maput-haputaman sindata. Ano yan? Tango yan bagay, mapagalo na pagharanapon yan. Ano ini? Sinda po nasa kampanya. Kaya baka lamang may matimingan kita. Si Kong Joey na nagdadalagan bilang gobernador, incumbent congressman kan Segundo Distrito Canalbay. Tapos mga tugang si Governor Noel Rosal na nagre-election, nagkandidato giraray bilang gobernador Canalbay, di ba? Hindi nga di ba sa programa na kung namalisyanin do, nagkakaoron ta permi si may mga time na may mga issue kita na nagkakaoron ta tabi si former Congressman Christopher Co o da man si kandidato para Congressman Caloy Loria. Kaya mas magayon na pag may nakaurong kitang gobernador, dapat makauron taman sa duwa. Ngani punta day kita ki problema sa mga paghahapot atin pagbabalanse mga tugang kan sa indang mga kasimbagan sa mga issues sa tuya tabing kapalibutan. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magbangatay, kay puan po ng nin protection liver aid. Liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid, silimarin capsule para sa load asin protection. Dahilan po ang silimarin, antioxidant yan na probadong nakapagkataon nin protection sa atay. Sa roldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray po ng liver aid silimarin capsule, sabay natural daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule
Nabakal sa mga panginot na butika nationwide. Cancel pa na Ronald Pangyari. Napalingaw ako eh. May for interview ko kita na via Zoom. Cancel na. Yun na. Okay na. So, cancel pa lang. So, for interview ko nga na pag-aaga via Zoom. Hali po naman sa Metro Manila. Happy 22nd birthday po to my grandson Attila Bermundo Imperial. Happy more birthdays to come to you. Good health and more blessings to you. Always love you, boy. Mama Belen. Yan, ha. Happy birthday, Attila Bermundo Imperial. Happy birthday. I love you, boy. Sabi ni Mama Belen. Yan, ha. Good morning. Ano man ini sa kamalig. Pasakit man sa mga biyahero ang traffic sa salugan. Ay, kung po yan, may pigasik papakaray baga po kayang tinampo dyan. Ha? May pigap pakaray na tinampo. Kaya po dyan sa Kamalig hanggang po sa Pulangi, medyo dit sa nagkunda pong suro sakripisyo ta. Na timing na nagkasarabay po sa road reblocking dyan. Ano? Kung may reblocking, medyo may delay tabi yan sa bulos kan traffic o kaya dit lang po na puro pasensya ha. Pag natapos yan, magiging magayon ang bulos kan traffic o. Balikan ta si Jimmy. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, amo na ho nina si ang kandidatong para gobernador na nato nga digdi Gobernador Noel Rosal. And si kung didi kanya-kanyang libot kay dinidigdi sa saudan taldaw nin saud ngunyan digdi sa ara mo na matawo saud ngunyan digdi sa Banuan Kadawa sa Gob si BP Henry sa angkor sa DCGB. Governor, Marinaga tabi. Go. Marinaga tabi, Henry. Yes, good morning Marinaga. po. Yes, Marinaga sa gabos sa mga parantabay. Yang po kita ngayon sa Uwas Market. Magayon nung digit pag Uwas Market. Overflowing palang digdi. Yeah. Kumusta tabi ko bang resepsyon sa ibukan mga tabo dyan sa Uwas Albay? Dyan sa lugar na yan? Yeah, so far, Henry, talaga nakatabaki puso na bilang ako, Uwas doon mambagang Rosal. Oo. Kaya medyo, kumbaga, igwang digit ng advantage dahil, siyempre, kababayan ka. Kaya naugma ko na nakadigdi ako gararay sa Uwas. Opo. Para dito sa tuyang pag-ilingkan market. No? Medyo aloy-haloy kita, Gob, na nagkaurun. Kumusta pong pag-iikot mo sa bilog na probinsya Kanalbay? Alam mo, Henry, kada eleksyon iba-iba ang karakteristik eh. Oo. Ngayon, dahil na ngayon uso sa mga guru grand rally. Ayun. Ang gusto mo yung kantaho, bisitawan mo sa barangay. Oo. Hatak digdi, hatak duman. Dito man mabaranga ang lawas na, kaya papagal talaga. Okay. Sa Padalagang pag-ikot. compared, minsan nga ni, kaya ngayon, pigpahilot ko muna sa Orayo. Kaya sumataga sa kantabi, di kita sabi na di ako nag-ikot dyan. Oo. Kasi magayon ako sa Kilikaw and Alcala. No? Opo. So, although campaign, nag-ikot ako dyan sa Kamalig sa Kadaraga. Yeah. Sa pag-ikot po ni Gob, kumusta? Ano po ang gari na iling mo na dapat matawan ng kiatensyon sa probinsya Kanalbay tabi? Para mo, sa totoo lang, ang abukukan mga issue ng mga, ang importante ang sa resources kang Albay. Nagsayang ako. To resources ta. No? Opo. Inong nahiling ko, ang dapat, araw kang ginibo ko sa Legazpi, anong opportunity ang pinita itaw sa mga tao? No? Nainit kasi talagang ang poverty. No? Oo. Kaya nga ni paganalin tayo, yung mga ayuda, mali mo, minapirili talagang tao. Oo. Dahil sa pag-tios. Pero sana mabago tayo niya. Ini man ang gusto kong aim ko. Opo. Pagbalik ko sa Albay. Henry. Opo. Gusto, ang ayuda, okay yan, pangdagdag. Pero para sa kuya, tayo magtama-asenso dyan. No? Kaya nahiling ko dapat ang satuyang planning, no? Ang satuyang planning para sa tuyang bago na in a province-wide, kada munisipyo tabangan ta. Like for example, ining Uwas. Opo. Araw mo tagadigda ko, Henry. Yeah. Kaso, parang na kani, di ba? Oo. Ako, ang liwanag, dapat so investment, makapagtrabaho, kulang. Pero nahiling ko may potential ini, di ba? Marami na ang ligaw, ang ginubatan. Ang pulang ginaalin ko may mga mall. Pero sa kunyan, we have to maximize anong potential sa kada munisipyo. No? Also may mga piapur kitang mga festival, pero one time lang yan eh. Nakulo na kitang festival. Ang importante sa long term. Ang importante sa may daily effect sa mga tao. Gigibuong kang gabos, Henry, sa kuyang experience as mayor for more than 18 years. Yan ang gusto ko na itabang ko sa mga mayors.
Ayun. Oo. Ang pagiging seal of good local governance most competitive, iko-coach tama ng ibang mga mayors kung paano tagibuhon ini. Opo. Anong klase po na leadership sa Albay ang gusto mong ihiras sa mga Albayano pag abot kang Aldao in kaso? Well, ako baga hands-on ako, ano. On my first, kung ako makabalik, on my first year, gusto ko muna ilingon, di ba, ang satuyang medium-term program kang Albay. So, NPCI pre. Apo. So, investment lista sa Albay. Pag kita may kwarta, kung sige sa nang, kung ano sa nang gusto ta, dahil man kitang mangyayari kaan. Di ba? Yeah. Kung parang akong tang kwarta, dahil yan, effect. Dapat ano ang priorities ta. Ano I ang see. priority ta? Like, for example, to Aleco, binalik ko na sa Albayanos. Di ba? Pero bitin kita, Henry, pinababa ako. No? Ang paano ko talagang i-rehab. Opo. Oo, nagpasalamat ako na munya nag-log sa substation. Diba? Pero yan, sabi ko nga ni, dapat yan katupag inibutan na. Oo. Diba? Kung Oo. nakuta yaon dyan, I could have linked to the national or even the provincial government. Pwede kita magpautang. No? Anyway, kung baga yan, Opo. sa sarong negosyo yan, pwede ta mabawi yan. I see. Ang ano Opo. ko kasi monopoly yan eh, imposible yan malugi. Masamara yan pagpalakaw. Pero pag inintrahan mo ng kikorupsyon, di ba? Lalo na hindi subikir, no? Yeah. Ngayon dahil na nagkakaralo kang bikir, pero 2 billion ba ito? Di ba? Opo. Tang 2006. Kung ito ko pinakaray, di kitang problema ko niyan. Pero kung raputon mo ng ibang mga politiko, tapos ibang karapot, maurugos na kikamot yan. I Kaya see. sabi ko nga ni Henry, Opo. dapat iningon yan, yaw na kita sa present time, we have to move on, di ba? Opo. Opo. Ayun. Okay. Governor, salamat na maray tagari matawo na po dyan. Nas masunod na lang po gari kami yung iba pong hapot sa imo tabi. Yes, yes. Opo. Thank you, Henry. Yeah. Salamat. Salamat na maray. Jimmy? Pepe, gari nagkasa ko nining tulo. Kung didi. Hello, BP. Aya, Good morning. Kong Didi, maray na agad tabi. Gari, ano, nagkasarapangan ka mong tulo dyan sa saudan kan uwas? Ganun tabi, BP. Oo. Lupos kami number 1. Number 1 sa Governor, Noel Rosal. Number 1 sa Congressman, mayan tabi, Didi Cabredo. Oo. Ring sa number 3, Sa balota. Pero number 1 sa puso kang tao. Si John Trinidad. Ayos ka man. Okay. Natapot tagariya ang kamo sa uwas mo sa saudan tabi kong Didi, nagkasarabay. Awa mo tabi, BP. Kung kayo ng matawo, yung anap-anap ng mga politiko. Opo, iyo. Pero magayon na nakikihampang kami digdi sa mga tao na lalong-lalo na sa kuya. Opo. Pag abrasa ko, sigurado na nga akong dili. Oo. Magayon na nakul ang mga nakaka-istorya niligi na may mitni ng mga tao. So mga natabangan, nagpapasalamat. So iba man na nagpapapicture. Tapos iba, pagpabisto ko, aloy mo na nga ikang bistado kung dili. Alis kasi may kaya nasa barangay mo eh. Ayan tabi, magayon. Sari-sari makuha mong istorya. Pagyaon ka sa saudan. Ayun. Oo. May nahiling ka po kung nagari pwedeng gibuhon dyan sa saudan pag abot kang Aldao sa mga public markets tabi? Na ano tabi? May nahiling ka po nagari pwedeng gibuhon sa mga public markets ngaya sa senong pag-ikot-ikot sa mga maabot Aldao? Ang kay Puan masanad yung mga building para ma-improve ang kuya rin kung sa congressman. Oo. Pero pag-abot sa management, concern tabi yan sa Sergio. local government unit. Pero digdi sa awas, ang mission ko digdi, sunarot na diki, kan Typhoon Christine. Yeah. Aram Pero ko sa merkado. Oo. Kung Apo. luma mi diging diki, narout ito, maray nga ni, kasuduman sa kalsada, Buda Rizal, na napakaray ko ito. Opo. Narout ko digdi sa Irayasur. Wala ni mismo sa Saudan. Pagtarapos kan election, asikaso, nakatulos tabi yan. Yan. Okay, very Pinangakot good. man sa mga tao. Opo, okay. Kung yaong ka naman, maki-update ako. Ano po ang latest sa road reblocking tapo dyan sa 3rd District? Pahit na linggo, tuda-tuda ang trabaho. Medyo igualan kidikit na problema sa traffic. Opo. Pero maray ang management ng kuyan. Maray ang tuduman naman tabi sa Ligaw Piuderan Road, Opo. tapos sa Libon Pantaw.
Nailing ko may nagtatrabaho na. Iko tayo sila kito naman na konsigir na pundo na 1 billion. So naraw ito tabi kang Typhoon Christine, Oktubre. Opo. Maswerte kang 3rd District of Albay. Sa Oktubre nagkabagyo, January, iko katulos ting pundo. Kaya di inabot kang election ban, o yan, nagtatrabaho. Ayun. So, kontraktor. Opo. Kung Didi, salamat pong maray sa oras mo tabi. Salamat po na maray, BP. Salamat. Opo. Thank you. Okay. Ayan, tabi, nagraralakaw na ini. Sa kliyente ko to. Number 3. Baagadan taman ini. Taga ini, pag nagpipon, gari may magnet. Anong nga ka tabi, Jimmy? Anong full name ka? Trinidad. Anong full name? John Trinidad. John Trinidad. Number 3. Si BP Henry po sa angkor sa DCG. Anong sekreto mo, Sir John? Gari may magnet ka? Opo. So, John. Maray na aga po, Kuya Henry, sa mga taga-subaybay niyo po sa DCGB. Opo. Salamaton tabi, Mayor, sa oras mo sa DCGB. Pero, aram ko na po kung ano sa imong little background. Pero sa kaaraman po kang gabos, sisay po si Mayor John Trinidad. Si John Trinidad po, nagdakulo po kadi sa kosta ng UWAS. Nagpursige po sa buhay hanggang naging Chief of Staff po ni Congressman Nograles Ayun. sa distrito ng Rizal. Oo. Wala po, hindi po wala sa UWAS, nagbalik para po makatabang sa progreso ng banwa. Opo. Pero itong katabi sa Kongreso, tabi, Sir John? Nagabot po akong almost 6 years po sa Kongreso. Tapos 6 years man po ako nagtrabaho sa Department of Finance po. Ayun, sa DOF. Ano po ang naka-inspire sa imo kung nagbalo ka po na maglaog sa bida politika diyan sa UWAS Albay? Aram niyo po, nailing ko kaya ang UWAS ay talagang nauurya na sa progreso ni kang sa progreso ni sa probinsya ni Albay. Nakulong kitang mga kababayan na grabe po ang pag-shoot, lalong-lalo na po ito sa Costa. So pero nailing ko po na nakulaon ang potensyal kang banwang UWAS na magkakayo ng asenso. Nakulaon ng ang potensyal ka mga tao na magkakayo ng maray na hanap buhay. Pero ang apot nga ni is ano ang nangyayari sa banwang UWAS. Kaya ang kahiling ko is kay Puan si sarong leader na kumbaga maray ang o kaya tatao sa pagmaneha ng mga polisiya ka mga serbisyo iyon sa munisipyo. Sabi, makabot man kita sa progreso aron kang ibang banwa. Opo. Iyan po yung nakuan, Sir Jan, iyan na coastal area. Iyan coastal road baga, yan sa UWAS area. Nakaagin ako dyan kinagkaperang basis. Dako lang talagang potential na ma-develop dyan ang mga tourism industry, ano, sa lugar na yan. Medyo man haloy-haloy dyan ang development. Ano pong plano mo sa lugar tabi na ning kaso? Tama ka po Kuya Henry. Actually, ang Costa ay nakulao ng potential in terms of tourism sector. So, talagang lalong-lalo na napagayon ni Congressman Didi Cabredo ang mga tinampo iyan sa Costa. So, ang challenge na talaga is magkakayon ng magayon na access sa kuryente, sustainable access sa kuryente. Kaya iyan talaga ma-maximize ang potential ng Costa pag-abutabi sa tourism. But on the part of the local government, dapat masuportahan pa mga negosyo dyan, ma-encourage kita ki mga nakulong pang mga pwedeng potential investors na magayon tabi ang dagat ng Costa. So garo ka man sana yaw sa Boracay pagyaw sa Costa. Totoo tabi yan ano yan Mayor Jan, ano na ako nailing ko na potential na yan na pwedeng matawan ng takon mayan ma-develop gari mas dakon ang mga bisitang mag-aarabutan sa lugar na iyan sa presko ang kapalibutan tabi sa area sa coastal areas na yan tabi Mayor Jan. Tama ka po dyan, Kuya Henry. Actually, sa prime destination yan for tourists, lalong-lalo na pag-summer. Number 1, malinig ang dagat, mabubuot ang mga tao, pangadua, igwang peace and order, maurag dyan ang mga barangay officials, talagang nami-maintain ang peace and order as in kalinigan ka mga barangay. Opo. Pangtulo is that igwang source of sufficient supply kang sira. Kung gusto ni Rocky mga masisiram na sira, ali mismo sa Costa kang UWAS, yaw niya. Maigo sa mga parasira sa pagsisira. Yeah. Anong klase pong liderato o leadership o anong klaseng management po ang pwedeng i-offer nin sarong John Trinidad sa mga taga-UWAS tabi in kaso sa maabot na alaw tabi?
magkakaiwa kita ng liderato na action-oriented. May resulta ang katong pagmamaneha. May resulta ang katuyang liderato. Ibig sabihin, may mga programa, may mga serbisyo kita na talagang namamatian ka mga kababayan ta, lalong-lalo na sa mga nasa laylayan. I see. Mayor John, salamaton po. Mensahe sa mga taga-Uwas Albay. Sa mga payaba kong taga-Banwang Uwas, salamat po sa suporta na bitaw ninyo sa kuwa ng Wana Pasana. Talagang aranin na po kita sa tuyang pag-asenso, aranin na po kita sa pag-uswag pag kita po ay nagtarabangan. Salamat, Tabi. Salamat po. Jimmy? Okay, so yan tabi, Bibi, si kandidato para alkalde, Mayor John Trinidad, digdi sa Banwang Panawas. Matawong-matawa digdi sa Saudan, na uwas, tal daw ning South Baya, convergence ni kan mga tao gikan sa mga barangay. Yan Ayun. tabi, Bibi, Okay. mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGP nyo sa Uwas Albay. Salamat, Jimmy, sa report. Alas 8:05 na. Oras po sa Pilipinas. Sa pagbabalik, pag-iristoryahan ta daw ini mga tugang na Memorandum Circular number 03. Susog po ini sa Ilinuwascan Civil Service Commission. Na yun po ang nagsasabi na, kaya gusto kong makauron ngunyan talagang aga si DCSC, Civil Service Commission Director Attorney Daisy Bragais. Nagsasabi na ang mga nagtatrabaho tabi sa gobyerno, kamong mga nasa government service, mga nasa plantilla positions baga, apera kaya ng mga ano nga nang apod kayan, iyak ng mga job orders, buda yan ng mga daimang employee relationship dyan sa gobyerno. Nagsasabi na pwede tabi mga tugang kamong masuspindir o makasuhan o maireklamo kung kamong maimbelto sa partisan political activity. Ano yan? Lalo na po sa social media. Kay bahanda tabi ang pag-like, pag-share, kan mga post sa panahon kang kampanya para sa 2025 midterm election. Halimbawa, Mayor Henry Maceda, nagkampanya ako. Pinicturan ako duman sa Imalnod. Wow, grabe nga so tawo sa kampanya ni Henry M. Grabe nga so tawo. Pag picture ko, may nag-likes ako na mga nagtatrabaho ngayon sa mga government agencies, mga empleyado. Buda, may nag-share, tamay barkada akong may nag-share kan, sinare ngayon sa social media. Ano yan? So, ano yan? Saro daw, masasabi daw na sarong partisan political activity. Tabasi mga tugang sa Memorandum Circular number 3, nagasabi na ang gabos tabing opisyal as in empleyado kan gobyerno dapat day makisawsaw sa ano man na partisan political activity para sa eleksyon 2025. Iyan pang kaklarohon ta, ha? Tabakahuron tatabi si Director Desi Punsalan, mga tugang makalipas lang kini na nagkapirang mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na Albay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sa Albayano. Probinsya ng Albay, kain buwan siyang maray, programa at proyekto para sa kinatarahay, serbisyo para sa kabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang na probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa tong gobernador. Para
para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto. For board member, Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya. Let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ng distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamahigig daradali gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamahigig daradali gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, oh, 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 kayo ang bida, oh, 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 angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Oh, oh, oh. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kreator ni Sharon na kita, abante na kita. Ako ni Sharon, ang mayor ko. Pinipili ng delikado sa serbisyo. Nagbigay pag-asa sa mga uwasenyo. Numero 1 sa balota, ating iboto. Sarapay urusan na banwa. Ang kagandang plano ay ating isa nyo, mga uwasenyo. Number 1 sa balota, OWAS, Mayor Sharon Escoto, diretso trabaho. Para sa pamalakasan ng banwa, ako ni Sharon na kita. Pabelo maparagos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota. This political advertisement paid for in by Ako Bicol Political Party, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin,
puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Arangkada banwa. Arangkada, daba kong banwaan, matian ka uswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo, mga napo na ni Mayor, awin baldo makusog pa, sa iyang esposa, lalbaldo malalaoman, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, papakusuguan arangkada. At Manoy Wilbert Lipo, para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa balota. Agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List, muling itanim sa Kongreso. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ang sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Ang kapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, baby girl, sa imo tabing magpagkagayon-gayon na busis. Ano tabi, pagkakurukyut na busis. Dahil pa ugaring, dahil pag kita mamantikaan lamang kan, dahil pag kita mamantikaan lamang, garo yun ba?
Kailangan kita makalibre kigari reception kung ano. Okay na, tabi Ate Shara. Tawagan mo nga si Director Daisy Bragais ng Civil Service Commission. Tahapoton ta mga tugang tungkol duman sa Memorandum Circular. Gusto ko lang doonan ini na ang pag-like and share nin sarong kandidato, nin sarong empleyado kan gobyerno, pinagbabawal, pinagtutugutan para sinda po na ma-involve mga tugang sa pigapo na partisan political activity. Yan. Yan ay klaro ta. Ngani po na mas maintindihan. Ano man, alibawa nga niya, so example ko kasabago, Mayor Henry Maceda. Nagdalagan nga yang mayor kang Legazpi, alimbawa. Pag ako nag-post, dapat des ako kimag-share na sisay man mga tugang na empleyado kan gobyerno, lalo na sa mga regular na nasa plantilla posisyon. Ikihaputa iyan. Tapos sabi, pwede da tabing makasuhan, pwede da tabing ireklamo. Mga tugang, ang sisay man na personang yan, dapat da tabi nag-inbuelto ang nakikisawsaw mga tugang sa political activity ang mga yaon dyan. In fact, mga tugang, pag ikatabi empleyado kan gobyerno, dapat dahil ka magsasabay sa kampanya ng sisay man na kandidato. Unless gayod na agumo, dahil ko aram ang patakaran dyan. Ihaputa yan sa mga next of kin, tugang, ama, aki. Diba? Relative, so kaya agum. Pwede ba yun? O ano? Dahil ka pwede ka yan na magsyeta. Ang aram mo talaga, pag abot sa kampanya, dahil pwede ang mga nasa nagatarabo. Ang apera, duman mga tugang sa kwan, apera po duman sa, apera po duman mga tugang sa mga coterminos. Yan, ha? Mga coterminos. Sana makaunan si Director Daisy ngunyan. Tabat agree may meeting ini, apera sa mga coterminos. Okay? Yaon na si Attorney Daisy. Okay, sige. Marayman ta. Yaon mga tugang ang Regional Director kan Civil Service Commission Region 5. Attorney Daisy, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Si Henry po ini. Sir Henry, maray na aga man po sa imo asin sa mga paraan tabay kan sa imong programa. Opo. May nabasa kaya kami, Attorney Daisy, na news kasuhapon regarding sa Memorandum Circular number 03 kan Civil Service Commission na tama ba, nagataonin pagiromdom sa mga nagatrabaho sa gobyerno na dahil po makisawsaw sa partisan political activity. Director, pwede po mataonan mo mailinaw sa mga nagdadangog ang circular tabing ini para sa kaaraman kan mga parantabay ta? Ay, iyo po, nag-issue po ang Civil Service Commission ng Memorandum Circular number 3 Series of 2025. Nagpapagirumdong po ini sa gabos ng mga nagtatrabaho sa gobyerno, lalo na po ngunyan bagang harani na ang eleksyon, not to engage in partisan political activities. Opo. Pag sinabi pong not to engage in partisan political activity, ano po ang mga ipinagbabawal na dapat ay makisawsaw, lalo na kamo po na mga nasa civil service kan sa tuyang gobyerno? Actually po, kadakol itong mga activities na pinagbabawal kasi pag sinabi ka po kaya partisan political activity, ito po iyan na nagpo-promote kang pagkagana o pagkadaog kan sa kandidato. Kaya ang very common po kayan is yan, mga surulot po baganing t-shirt, distribute mga pamphlet na nagsasabing iboto ta ini or di ita ini iboto. Yan po very common. And igaman po kita kayan itong nagtatauning mga speeches or announcements, nagpapa-interview. Yan po, mga parte po yan kang prohibition. Opo. Ang mga coterminous tabi, Attorney Daisy, kasabay po, di o exempted po sinda sa provision na ini?
Ang coterminous po, kaya kadakuli iyan na, kumbaga, iba-ibang klase po iyan. May coterminous with a project, may Ayun. coterminous with agency. Oo. Ang dai po, digdi kabali na coterminous, itong primarily confidential po. Ayun. Sabihin po, Okay. Itong Opo. they are there na dahil ang trust and confidence sa indang appointing authority, Opo. yaon man, example po dyan, ang private secretary kang mayor, ang Opo. driver niya na co-term. Iyo po Yeah. iyan ang Yeah. primarily confidential. Opo. Paano po kung halimbawa ngayon ako ang kandidato, so agum ko ngaya na nagatrabaho sa gobyerno, regular siya, and so aki ko man ngayaon sa gobyerno o sa ibang relatives ko, may specific prohibitions po para sa bagay ni Attorney Daisy? Actually, hindi man po ginaya na prohibition kasi Oo. po, syempre, si kandidato and then si agum niya and then makaki niya, for example, nasa gobyerno, maski Opo. po sinda pamilya, di man po makakakampanya itong mga kapamilya niya sa iya. Ayun. Otherwise po, No. kumbaga, akol sinda digdi sa prohibition. Yung mananggad ano di. Silent sana nagom. Okay. Ang sano kaya sa nagluluwasan po Attorney Daisy, ini daw na pag-like sa social media o pag-share sa social media nin post o ano man ngayon na post diyan sa social media nagari for or against tabi sa sarong kandidato. Ano pang prohibition kayan tabi? Actually po, clarify na po iyan kang Civil Service Commission duman sa post kasuudma Opo. sa social media use. Nagkaiba po kaya ning mga kariribungan. Yeah, Kasi yeah. kada ko pick up ng mga news, ang mga headline mere liking, pwede ka nang masuspend. Yes, So, yes. clarify po yan kahapon ang CSC na ito pong ang mga government employees may like, share, comment, or repost election-related content on social media, pero ini lang po. Dapat itong tigre-repost niya, dapat po din nag-solicit and support for or against a candidate or party during the campaign period. So, Ayun. po campaign example, for example, may picture po ako na sa wrong social media post. Opo. Nakalaag duman, iboto ta si arog kaning kandidato. Yan po, bawal talaga yan. Kasi Ayun. nagsusulisit ka na po ning boto. Ayun, okay. Tama, attorney. Basta, kung ang content kang social media nin sarong kandidato na naghagad siya nin boto, or maybe sarong statement na for or against a candidate, iyan po, pigbabawal yan pag yaon ka sa gobyerno. Tama, attorney? Opo. Oo. Pero mere liking po, ako si kadakol man po bagang nagpo-post. Iyo baga. Ihili Iyo mo baga. na ang content. Pag nilike po ito, dahil man tulos yan automatic na Yeah. engaging ka na in partisan political activity. iyo baga. Pero alam mo, linay ko, sarong poster nga ya, iboto nga ya, Henry Maceda, yaon dyan naka social media. Pag linay po ito, din sarong employee, tabi, day pa, baka automatic na pwede kang manimbagaan. Kung ang piglay na po, for example, may nalang kaalaag, iboto si Oo. Henry Maceda. Yeah. Diba? Yeah. Gusto niya ito, kaya piglay niya. Oo. Diba? So, ang hihili mo naman po dyan kaya, ano po, ini susolicit ba ining support or Ayun. against a candidate or party? Kaya, garitin lang po kaya ang line. Iyo. So, pag may araw po Iyo. kaya na kaso, i-evaluate ni po iyan kung ano Oo. pa talaga ang intention ka ini. Iyo mananggad. Ano? So ano po ini? Kay po attorney kay Gwaki magreklamo against sa empleyadong yang kan gobyerno or moto proprio? Pwede po ang civil service mag-call sa atensyon sa mga arog po kay ni? Kaipuhan po may magreklamo kasi kaipuhan po ebidensya. Yan. Sa Bicol Region, almost 120,000 civil servants po, igwa kita. Kami po, dahil po, kami 100 dito sa Yeah. PSB ko. Oo. So, dahil po mapupulis yan, Gabo. So, Tama. may start po ka mo na araw kaya nag-i-engage in partisan political activity, mag-file po yung complaint, digdi po sa moyang opisina, following the rules also on filing complaints, para po maimbestigahan niyo po. Opo. Balikan ko lang po attorney sa pag-share and like. Halimbawa, ako kandidato, nag-post lang ako kay birthday ko. Birthday ko nga basta birthday ko nga yan. Pig-like ito, tabi, or pig-share nin si Simon na persona na ngayaon sa gobyerno. Ano pang sistema? Pag birthday po, dalo sa iman po. Oo. Dahil ka man nag-solicit kiboto. Happy birthday. Diba? But
Basta ang klarado tabi, halimbawa nga, basta ang klarado po attorney na pagday nagsusulisit ki boto itong post na ito or ngaya naglakaw-lakaw si Oni kandidato, nag-share, nag-post siya. May linay itong post niya, bako man siya talaga for campaign, medyo kampo yan. Pwedeng hilingon niya na ano ini, pwedeng ma-excuse siya sa posibleng pananagutan sa maabot na daw, Attorney Daisy. So, depende po iyan sa tigla-like niya na po. Share niya na po. Kaya ang pag-ibang dun po, Sir Henry, mag-ingat na lang po. Be prudent in using social media. When in doubt, don't click. Iyo baga, iyo baga. Okay, attorney, klaradohon pong maray, salamat na maray po. Baka kamo may mensahe sa gabos tabi na nagdadangog ngunya na nasa gobyerno, hali po sa Civil Service Commission, lalo na po ngunya na yao na po an sa tuyang campaign nasa campaign period kita ngunyan. Go ahead, tabi. Iyo po, ingat po, haranin na po ang eleksyon. Itong po nasa gobyerno po, pwede man po kitang magpahayag sa tuyang mga opinyon, pero di po kita pwedeng magkampanya sa mga kandidato, magtabang sa pagkampanya sa mga kandidato. Kaya nagpapagiramdom lang po kami para po safe po kita gabos, pero encourage po gabos ng civil servants to vote para maski po saroan sa tuyang boto, magtabang po ini para mabagot naman ang sa tuyang paggogobyerno. Opo, ay attorney, pasensya na ha, saro na lang tabi. Uli kaya may valid ang question niya. Sabi niya, allowed po ba na maglaag ki posters ang kandidato sa harong nin sarong government employee? Dai po, kasi mas private property, iyo baga. Ang makaisag dyan, iyo baga. Servant. Yes. Okay. Klarado po yan. Attorney, salamat na maray sa oras mo tabi sa DCGB. Opo, salamat din po. Thank you. Alright. Attorney Daisy Punsalan, mga tugang, Attorney Daisy Bragais, no? Attorney Daisy Bragais, mga tugang ang Regional Director kan Civil Service Commission. O klarohon ta ha. O soron mi ni Attorney Daisy Punsalan Bragais kan Civil Service. Klarohon ta. Number 1, kung ika ma-like or ma-share din saro na kandidato sa post nin sarong kandidato, government employee ka, siguraduhon mo lang na sa pigla-like mo tabi, day nag-solicit nin boto o day po nin mensahe nan sarong personang yan day ipagboto. Yan. Iyan po ang very klaro dyan. Siguraduhon mo lang. Pero kung ilalike mo na ngaya, naglakaw-lakaw siya, nagpa-selfie siya sa Mayon Volcano, linike mo, basta klarado na siya po din nag-solicit nin boto sa Satuya Gabos, day pong problema yan. Iyan po. Hello? Hello, good morning, VP. Yes, good morning. Ako po lang, Tabi. Oh. Ako nga kandidato. Nag-post ako. Ikaw ba kita mga post na vote for me? Number ka kung ano ba? Yan, sinare ko yan. Pero nasa posisyon ako, ano yan? Against kang Lodinda? Para sa kuya amigo kung tama sa kong pagkasabot, iyan, kung yan, depende yan sa magiging investigasyon. Pero para sa ko, pag linike mo ang sarong post na ngaya, vote ngaya araw kini, campaigning ang pare. Correct. Campaigning yan, di ka mag-like yan, dapat ka madiskwido ka dyan. Nakulong pa kita nga ilinggan. Iyo na nga yan, kaya pagkaklaro ko ngun yan. Iyo ko ta, masabad-sabad ko takot. So, kuya Ninda, patakaran Ninda, Pipi, gari contrast. Ini nga, ngunyan, piglaro ko sabong palangan Civil Service Commission yan na kung ang kandidato nag-post, bako man nga soliciting for votes o kung nag-post siya kung ano man personal niya, birthday ko, ngaya subong pamilya ko, nag-selfie kami pinost ko, basta dahil ka nag-solicit iboto, garo, sailing ko, pwede ito pare, pwedeng i-like. Tarong kayo ni VP kita magaw pa, ano mo, kandidato ako. Nag-post ako kang number ko. Tapos ngunyan, siyempre, paano may i-present sa social media kung hindi mo i-share? Iyo nga din. Iyan ang dapat ingatan. Kaya dapat mag-ingat kita. Nakadepende amigo ang action kan government employee, nakadepende sa action ng kandidato duman sa social media.
Kaya nga, ikaw mismo, kandidato ka, alam mo kaya nasa posisyon ka. Yes. Kandidato ka. Nag-post ka kay Arugay na, tapos sinare mo, definitely, may violation ka na. Iyan ang dapat kayo po ang analysis. Legal analysis. Kasi dapat iklaro yan, Timaray. Yeah. Yung pag-aad mo, kandidato ako, paano ko yan may share? Paano ko ipaboto sa mga barkada ko kung hindi ko isi-share yan? Nanggad. Ayaw masasabi, baby. Bala ka na. Bako ka man taga-gobyerno, pero pwede ka maski ano? Ayaw, dahil kitang problema naman. Ako may problema ako eh. Pero kung yan nakatukaw ka, re-election ka, ang punto duman, paano ko isi-share yan na may violation ako? Nanggad. Okay, sige, Migo, salamat. Di ba? Ata na yan na. Ata, mag-ingat tabi. Pero igwakin mga exemptions ka yan. Alimbawa, sa mga coterminous baga sa mayor, sa gobernador, kung sa inyong katrabaho na ngayakuan. Dahil man ki arog ka na relasyon, employee-employee relationship masado. Iyan, medyo exempted yan. Hello? Ikaw, Yes. magsabi sa mga na, halimbawa, birthday si sarong kandidato, nag-like ka, sabi baga kan civil service, ito baga, bako man, dahil ka man nag-invite baga na mag-support sa duman. Ang mangyari ka, ikaso nagalat na, imbitaran kang birthday kandidato. Yan. Budak, mag-post man siya ki happy birthday ngaya, Mayor. Happy birthday ko. Happy birthday ko. Go. Dahil man ipata para greetings. Pero kung pag nag-post ka ki ngaya happy birthday ngaya tabi ngaya. Happy birthday ngaya tabi go. Sa mga nagahiling ngaya kaya ning post na ini, pakibotong ngaya tabi sa tuyang gobernador. Ay, remate ka? Remate ka. Diba? Ano? Yes. May mga nagkakarason mga kaya sa mga parintes. Kaya dapat, ang mga... Maski nga nang palang parientes, dahil pwede. Ago mo, relative mo, dahil ka pwede magpara-kurok mo pa dyan. Violation nga yan, kaya ng provision, kan civil service, dahil ka, government employee ka. Yes, being a public servant and a government employee. Igutom lamang ako, siya makadala ng pamahawan digdiyo. Sige, may salamat. Naklarar mo kay Direktor. Iyo, kaya interesado ako sa kuna yan. Okay, thank you. Magbati kay happy birthday. May ka man nag-imitar. Anda pa nag-imitar sa kandidato. Ano mo nga nag-post nga sa kandidato para mayor? Ngayon, bakasyon lamang ngaya, Holy Week ngo niya, kaiban sa kong bilog na pamilya, pwede mong i-like. Tama ko na inviting. Pero kung halimbawa nga nag-post si mayor, ngaya, hagad ko yan sa inyong suporta, may caption duman. Iboto ngayon nindo ako. Relate mo? Tapos. Tapos ka. Okay. Ipindi na sigon. Sinare mo pa? Mate. Ay, tapos. Okay. Thank you, Migo. Diba? Iyan po, pero yan ang pigat talaga. Kung talagang absolute na ikangaya, pwede ka nang ireklamo. Nakadepende po yan sa pag-analisar kan tao na maresibi tabi kan sa imong reklamo. Kan reklamo kontra tabi sa imo. Yo tabi, naintindihan? Sabot? Nasasabutan po. Nasasabutan daw nindo yan ng pag-like as in pag-share o ano manabagay for or against mga tugang i-candidate. De pwede yan. Ito. Is it still electioneering po from the civil service perspective kung ang sarong government employee nagsuulot ki old campaign t-shirt? Example po, campaign t-shirt nung last election for governor, pigsuulot ngunyan, pero yung candidate for congressman na, ay yung mananggaday ko nahapot ini. Your Honor, please, from a broadcaster's perspective, dakulang legal battle iyan sa korte. Kung baga, ang dating nga niyang governor, pigdalagaran ngo niyang congressman, ang nagabugtak naman, vote for governor. Ginamit na ngunyan sa t-shirt, siyaon pa. Pero ang pigdalaganan niya, congressman na. Yung mananggad ano?
Iyong mananggat. Ugaring si Attorney Daisy, dahil ko na pagparapalabaon sa interview ko, may meeting ito ngunya na aga, nakumudar kita. Your Honor, please. We will ask this question po next time. Iyong mananggat. Kung bako, tagad ang t-shirt, bagahaloy, baga kanan, bagon maraot. Ngaya, ako ngaya, para mayor kang kung ano, nanggana kung ma-incumbent mayor ako. Tapos, then, so t-shirt, sulo-sulo gararangon yan ta. Pwede pa man so t-shirt, so next election mo, yung managad, ano. Sige tabi, bossing, i-clarify tain na ko na ini. Paano, sir, kung pig-share mo, post kang candidate, tapos may caption na, huwag mo ito iboto, ay, lalo na po, ang campaigning po during election, ngunyan na election, is for or against a candidate. Pwede nga ni kitang magkampanya, nan sarong tawong ini, dahil pagboto, po yan. Kaya nga ni po pagkampanya, bako man sa napuan para iboto din do ako. Iboto ta ini, bako po. Ang kampanya, pwede kang magkampanya dyan sa luwas, magtrumpa ka dyan, mga tugang, dahil po'y pagboto ang tawong ini. Habo, miko po sa iya. Dahil po yan. Pwede po yan. Yan lalo na kung pig-share mo, pig-like mo, so caption na, huwag iboto ito. May problema kita. Nag-intra ka sa political activity. Yan. Okay, hello? Hello, amigo. Your Honor. Mano. Marinaga, Mano. Marinaga. Okay, yung discussion na, magaling ko tayo. Nahihirak lang ako naman sa speak person mo. Kasi, although yawan siya sa Comelec. Civil service. Civil service and everything. Nakulon man silang loophole. Ay, amigo. Totoo man talaga. Nakulon. Ang batas na talaga. Nakulon. May pabor. May bago. Ini, alis ako na opinion na lang ini. Yeah. Ang ilaw ko takining mga paratalo na mga nasa gobyerno na mahilig magparapos sa mga social media, ang isipon nila, nagtatrabaho sila sa gobyerno. Yes. Pag nagtatrabaho ka sa gobyerno, limitado ang pribileyo mo pag kung kampanya. Totoo, amigo. Totoo. Masupog ka sa sadiri mo dahil isilduhan ka sa taxpayer. Tama. Ayo. Yes. Kaya kung gusto mo magkampanya, umali ka sa gobyerno, magprivado ka. Yan. Eksakto. Oo, kasi kung ako nailing na vlogger, so di ko lang di ko lang basta di ko lang siya Ay, yung mananggad migo Yung mananggad migo. Oo, basta ilaw mo na lang, iling mga paratalo na, so tabi mo matalo. Yung mananggad kung yaw nga nagtatrabaho sa gobyerno, vlogger ka. Ang pigbablog mo para digdi sa kandidatong ini o kontra sa kandidatong ini. Yung mananggad mo. Tapos kutaan na sabi ko nga nakulang loophole ng gobyerno, ining civil service, ining Comelec. Di na kutaan lang, so gumibo na lang kuta kaysa kung policy ng once nailing. Nailing o nag-share and everything, nawanin na i-sanction arog sa tuya pag sa private. Pag ka nagsunod sa amo mo, ay tapos ka. Kami digdimigo sa stasyon, pag ikangaya on air ka, nagkandidato ka, sa ano ba na position sa barangay pataas, automatic resign ka. Iyo baga. Hindi ka mag-resign di ka mag-log po na dyan. Ako namamatian ko na magana ka. Ay. Kaya lang, sukaugmahan ka mga Bikulan dyan o mga Tagaligaspi, mawawara aga hapon na naging matisin. Saro na ako duman. Dahil kumakandidato, Migo. Mati mo ko sa namusis mo, mugmaw na ako. Gari na palo ako nung sabi mo. Bako. So iba dyan, tumaraman dyan, so iba na mga nagdadangog tema. Bako sa pag-umaw ini. Yeah. So sa problema tabago mo yan sa... Iyo baga. Correct. May tamang tao Henry Maceda na daw ko sa namusis.
Oo. Oo. sa buhay ko. Salamat. Pero, kayo? Okay. Thank you. Oo, di sana at suggestion ko naman sa mga nahihirak ako sa civil service. Iyo. Nahihirak ako sa mga Correct. ibong mga nakulo naman sa ng loophole. Correct. So mga pobre, pwede nila tirahon. So mga, ako nagsira ko sa gobyerno ako, tapos inusip ako. Yan. Minsan ako. Yan. Yung sa nakulang na nagsishare. Yan. Oo. Kaya ang dapat ang policy, pag nasa gobyerno ka, Yan. ang social media, di ka dyan pwede. Yes. Tama, amigo. Tama ka dyan. Kapag Oo. nadatop ka dyan na mag-share ka sana o mag-comment ka kisaro, Yan. dapat takwan ninda Action. i-action. Pala na Yeah. sila ito mag-isip. Matala makita pa mag-isip. Iba ka. Isildo sila mag-isip ka. Opo. Ito lang ang, Yeah. ang ano ko ta. Minsan tigimati ko bagay itong sa mga guest mga guest mo dyan. Nakulo silang gustong sabihin, kaya lang... Kontrolado. Dapat nga may mag-complain. Yes. Yun man ang ano. Takunda asin, magpapadago. Kung ang policy darog kaya na tepuhan mo mag-complain. Sisay na tao ang gusto magpara-complain, nakulo na si Kito sa tingin mo. Yeah. Pero kung pag-complain mo, mapuna ko sa imo, i-entertain mo ko tulos. Yeah, correct. Isinda, kapag duman ka mapila ka, Opo. o sa oras mo duman, so kapag kukuha pa sa detail mo. Yeah. So pagkatao mo, ikanas nagreklamo, so pagkatao mo pa nga po to. May ka-question pa ba ka? Okay. Salamat, amigo. Mabuhay. Tawad ka kay, tawad ka kay, example na. Yun yung nangyari dito ko. Ako nagreklamo ko sa wrong government, government office. Dahil may ginigpuan ako kipakumagayon kay taga-gobyerno man sa social media. Iyo po. Ang nagluwas ako pa, Ikaw pa sa may problema. ako palugod, kaya baka narambaga. Okay. Sige, Migo. Okay, salamat. Good morning. Salamat. Alright, now, thank you, Tabi Manong Reg, Aramod, ugaring deko na hapot kay Director Desi Kata. Basta na, mga next week naman, kanon ta yan, ha? Mga next week naman, clarify ta yan, ha? Alam mo mananggad, ikayaong ka sa gobyerno, vlogger ka. Ganun may problema, di ba? May problema. You are a government employee 24/7. Tama ba? 24/7. Tapos vlogger ka, pigtitira mo pigtitira mo to, you are campaigning for or against mga candidate dyan sa vlog mo, iyong mananggad iklaro ta iyan kung ano ang patakaran dyan. Hello? Hello, good morning. Good morning. Ay, madam, long time no hear. Kumusta po? Ako. Pigil lang, takasagata niya ako. Gali, hindi ko maintindihan kung nagkakampanya ka o nagkakampanya mo. So, sorry. Ara mo na yan. Anyway, Okay, sige po. I'm interested kasi, halimbawa, sa radio station baga, ikaw ka mo mga program sa halimbawa sa PhilHealth, IFA, sa DAR, diba? Yeah, correct. These people, you cannot campaign or for or against anybody, diba? Yes. Kasi that's government money. Opo. Pero namalisyahan ko, may mga na government money ang gamit, pero nagkakampanya sa sarong kandidato. Iyong mananggad. Ano? Iba ba? I don't want to go into the details. Pero Very ako sad. ang nakakari-paro. Iyong Because mananggad. pinagbayad kang programang iyan sa tao, ayan sa tao, kwartag iyan. May madyan ka ito ang istasyon. Yeah, correct. Nagpapakatinda sa apigay doon. Iyong mananggad. Good point. Diba? Good observation. Pero, Valid observation. halimbawa, makikig ka. Halimbawa, kung sa PhilHealth, nagkampanya for or against sa banit, masasya doon, ka. may problema. Because very clear, Okay, that PhilHealth
government man ang ginastos Correct, sa pagbukas correct. black time sa Indo, ba Yes, ho? yes. Tama po, tama. May mga iba na binayagan kang kwarta kang tao, Oh. pero tigakampanya ay specific candidate. Yes, yes. Tama. So, unfair iyan sa iba Yeah. na daikip platapormang arugaan. Opo. Yung man ang punto ko dyan. Yes po. Na Okay. napapaboran ka sa iba, pero sa iba ka irakman. Yeah, daog sa iba. Tadeng deng pa. Dahil sindang resources na mag-ibig kaya. Or resources na magbayad kay Black Time. Yeah, Dapat yeah. ko strictly speaking, Mm. so mga angkor ka iyan na programang iyan, Ah. they just go and they just discuss Ah. the programs kang entity, kang grupong iyan, Yeah. not the candidate. Objectively. Objectively dapat. Maupo kandidato na. Wala, narariparo ko ang para interview naman sila. So, kandidatong pigpabura, linda. Iyo. I see your point. I see your point. I want to Opo. be very, I'm Yeah. not very political. Bako siyang, may pigpapaboran. Kawawa naman Opo. sa mga daing access Yeah. to the resources. Yes. Opo. Yan lang po, sir. Yes, ma'am. very Thank you much. so much. Thank you. I see your point. And I always see the point. That was a good point. Angel Mostasan, nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Yes, and good morning sa to'y mga paraan tabay. Ang location ko, yaon po ako dito sa Sawangan Park and Barangay 57, Tandap, Legazpi City. Kasi na gigibuon tabi VP Henry itong closing ceremony kang 5-day water search and rescue training kan mga personahes kan Police Visual Office Number 5. Sa pinanginotan ini VP kan Coast Guard District Bicol. Kaso bago VP, natapos na itong Star Olympics kung sa itigida kan mga kapulisan po sa region. Itong suna o kutang sa 5 aldaw na ensayo na ipinagkundukin kan mga personahes kan Coast Guard District Bicol. And Representative VP Henry sa bilang West Honor si Police Visual Office Number 5 Regional Director, Police Director General Andre Dizon. Yaon ni VP Henry si Office of Civil Defense Bicol Regional Director Claudia Ducot. Ang tamayo kan Coast Guard Bicol si Commodore Ivan Roldan. And then sa mga personahes man kan BFP Bicol sa panganod ni Fire Senior Superintendent Achilles Santiago. Sa inisyal na pagkipag-urot na po ang katuyuhan to ng aktibidad na ini itong makapag-ensayo ang PCG Bicol mga personahes sa halisa man iba-ibang mga ahensya ng gobyerno na magiging katuwang nila sa pagresponde sa mga pangyayari dito sa palibot. Kaso bago VP, nakauron ko inisyal commander kan PCG Albay, and then ang sabi niya saro sa mga nag-udyok sa inda nagibuhon ining activity na ini itong sitwasyon kang nakalihis po baga na bagyong Christina talagang halangkaw sa tubig pakulang dito sa probinsya kan Albay, and then ini VP Henry na aktibidad na ini gibuhon pa nila sa mga iba-ibang mga ahensya kan gobyerno sa manalain na mga probinsya dito po sa Bicol region. And sa unang VP nabubuo na itong formal na programa para dito sa gigibuhon na closing ceremony ng 5-day water search and rescue training. Totoo, babalunta na makahagad ng mga informasyon, detalles sa mga official na presente po dito sa barangay sa Dapdap, Legazpi City. Ngunyan ko lang, Angel, na realize na kaya pala na ko lang nag-swimming dyan sa boulevard. Tapag ding tubig pala, ang baybay malinig. Opo, VP. So, baybayon, may part pala dyan na cool dahil gapo, ano? Opo. May baybay, but all the black, gray, brown, black sand, o anong kulor kan salbatanang iyan. Opo. Pero malinig ang baybay pala, kaya may nag-swimming pala dyan, oral daw. Iyo, VP. May part pala dyan na dahil gapo, ano? Oo, mahiling mo lang VP na may mga basura ay napapataw-pataw pag taob. Oo, pero pag unas, pag low tide, malinis. ang baybay palan, pwede ka man nga dumuro-dalagan. Tada mang ding makakuan sa imo na kung ano man na gapo, ano? Opo. May part pala niyan, ano? Okay. Opo, VP. And So, then, good luck sa Philippine Coast Guard. Opo, VP. And then sabi nga nini nakagawad digdi po, kasubago ka na barangay Dapdap. Mahararon pa lang talaga nga digdi sa area na ito. Digdi lang bagay ni VP sa kanto. Sa karan niya sa may pigtitintahan kan mga ambulant vendors itong si mga tusok-tusok digdi. Talagang mahiling mo VP na malinig po ang dagat pag unas tapos
very nababagay ini sa mga siring kaining mga ensayo Opo. na PNP and then Philippine Coast Guard VP. Iya. Okay, good. So yan VP ang mga informasyon padigdi hali sa Barangay Dapdap, Legazpi Oo. City, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel. Reporting live. Ali po dyan sa Sawangan Park, sa Legazpi Boulevard. Sabi ni Brad Charlie, di gayud pwede isulog an old t-shirt kan kandidato ta may name recall yan. Dawa iba na posisyon na pigdadalaganan ang sarong kandidato. Iyo man. Yaon so ngaran mo eh. Klarado ang sa imong pangar. Ako nga ni, pag nga, ang lalaking hindi inuumaga, yan. Aram na ang kan mga tao. Si Henry M. nga yan. Ang lalaking inumaga, aram kan mga tao na si Diyos Babino nga yan. Di ba? 5 minutes before 9 in the morning. Joshua, anong latest? Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Nakabot ako digdi sa barangay Villa Hermosa. Oh, nagano ka dyan? Munisipyo pa na Daraga Albay. Oh. Dahil ka sa tao ka na mainit na panahon, yan, hindi nagpaparang lakaw-lakaw man. So, grupo ni Mayor Victor Perete para ipalakop man former Mayor Tabi B. Henry na running diraray for Mayor Victor Perete para ipalakop man sa mga taga-Daraga at sa iyang mga plano sa pagiraray ng paglansar bilang alkalde ka na munisipyo. Ini pala na Villa Hermosa, ang mga harong palang digdi bako masyadong taraning-taning karayuon dito ang agwat. Oh, tadakula man ang barangayan. Oo. Pura, ano pa ini? Kabubuldan. Iyo. Ako lang barangay. Tigatanaw ko sa grupo ni former Mayor Perete. Giling ko una ko Armina. Oo. Pero sa kong ganyan, pa kami nagkatagtuan. Gari man sa nan Joshua. So, ang panganya, asan niya po sa harong ni ang soltero baga din ang ilusyon ade. Sa niya sa harong ngayon ni Arog kain. Ay utong nga po una, utong nga yang may nabalaybay ngayon na panyo. Iyan po ang harong nila. Oh, ako to pala naman nabalaybay tamong Pagok na sa pag-iwan sa rayo. sa karayo. Rayo na maray. Darag masanang kaya. Ang pagtanaw mo sa enda ko ng ngampanya sinda pag una mo mga tanga. Ata na. Okay, mga ano ini mga sarat, mga munyika. Ito pala mga tao na. Ata na. Kaya medyo haralakpas talagang distansya kay nagsabi ni Henry. Dahil pinagmaot kaya na nakaulay inin si former Mayor Perete. Dahil siguro sa inisyal na pakipag-horon-horon, iguanin mga nakalinyadang programa para sa munisipyo kan Daraga Albay, partikular na may nakaabang ng plano para masolusyonan ang problema sa tubig. Iba pang mga programa sabi ni Henry para sa salud, para sa mga barangay, sa senior citizen, sa market, dahil ang pairing lalo na yung sabi ni Henry market, buda terminal, ang Daraga palaan, alin ang tanaw na wala ng official terminal. Ngunyan, kan panahon na nakatoko pa si Perete bilang alkalde, may nabilog ng plano na kumbaga ililipat sa market sa paradahan tuman sa may parting barangay Kimantong. Ugaring siyempre na napatol sa programa kung kaya ngunyan, yung ginagawa kumbaga i-pressure niya para sa mga daragin nito, yun yung nahiling na solusyon para mabuwas-buwasan ang volume ng traffic digdimis na tayo depende sa sentro sa munisipyo ng Daraga Albay. Tayo pero ni Ana reklamo ang magabat na bulos kan trapiko. May kusur kung makaabot pa sa Nidite. Yeah, okay na. Alas 9 na ugaring Diyos. Ilaw mo nga kay Pio Tabi sa masunod. Kaya oralak taon ang kwan. Oo. Dito sa mga araw. Magkakaunan tang mara ang programa ni Pio. Yes, sabi ka, Ripe, pabalik sa natin sa taon. Nasa paglibot ka, natawag din sa pulan na sa Ereriba para maglibot-libot din sa mga barangay sa Daraga Albay. Ganyan, naglilibot.
Southern Barangay sa munisipyo. Aha. Ayun mo na pag-debate ang dagdag na mga istorya at taon matawalay pa ang dating alkalde pa na Daraga Alba. Okay. Just to be lang, PCGB. Thank you. Thank you. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwas. Di pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. I love you all. God is good all the time. Mabuhay. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!